Arrivederci. Ja, es muss man Papa gar nicht mehr schon. Grendos da Gwerz Plounérin en gos lanek vras, pazeler miskerbrug, azos havet gras. Gras ik wie een wen, dis liefet kan der glo, ler man ler kellen, kenar lisereno. En den die vroejet, a hulen zo is het, evit perak grasse, a zo bet zavet. A labourere virus, eder o tonderger, o tremen grasse, a la beden ver. Gwechal in Plounérin, zeder wel daoué unig, aveve assembles, Marie a Pierrick. O dou an haren, a bwe o yoankis, a bwe wanyazeet, war bankor hatekis. Bremañ hein tudia wanka hein amurustet, hag a bedon doue da zon do uniset. Ar c'hloch hen douren vras a zon an angelus, hag a helf da ziskuis a labourere vurus. Met Maria Pierrick bazo levruset, na welen ket annons du war ar vro astenet. A koto dornas dorn a gontan doustadik, a galies Maria huerze deus Pierrick. Deux aimés en bendicule da bardons en Laurence, ni abour men o pondo, deux ma mestres i quam. Ni mettizat na neleket, gwelet e hamerat, nagados nagebel, dirak i zaulagat. A tuet anniva mera wish diverhik, bir viken evit priet na nije Pierrick. A cuscu de Pierrick na ve brut vat kenan, da vezan ur potrik mat zon di ben na kreivrech. Da zul di gantizat Marie wer an kenyet, a hulenas monda pardon vel deva hilaret. Me la var der ma merhik da pardon e fet ket hirje, Petra monna o sur de go et ma malos i veg. A ma fel der ma merhik teri ma gurhemen, me hulen tan na huruno do te vi penna ben. O klevet kojo izad i halon wa mantret, hag a wel el zigoler i halon wa ranet. O pardon, Gwerz vari, penos avi me mat, ma ganda go et Pierrick, zizentin deus mazat. A tu et am eus deam, un hir ar pardon, hag a kol ingras mazat, pe hin i ma mignon.
da diver gode se, quam te vele nel due, Maria si redec, tre secche haronte, med an eula gusa, arnavel azoda, anum laces da huesal, fin dibes merbet, Andura guiebil a trus ar hyruno, a gane da vari, hurlem gander maro. O pardon Gwerz vari, trona vesvat, gret man eru o ket, peneus goulen et dimazat. Me prometer la cap de sul o noveren, men elle ket ar plaik por e chuie I feden. Ur skur un spontus e blantas e lanek, in Plounérin ne manke ken, fleuren an olverhet. Car un skur un spontus a gwe a selanek, hag a tevas pen a ben, I vlahig vi am karet. Na seizad a divaka, pa glevez ar hyruno, hag in kage me mez amzer, klevez sur nebet klemo. Na ziredas pa welez an tanru, a norvon baz ar lanek, kavez sur bern ludu. Pardon Gwerz vari, o troz an erin, devete quanta plaio wank a oa in Plounérin. I galon oa mantret a gant a glahar, o welet iver vian, devet war an douar. Me au pet a doua mamou, pere de studiaouan, na chachet ket war o ken, pon speret a tourman. Le skete anéant de choaz hervé o harante, car higna us o gantan, betek fin o bue. Na ven an unglevet izat a pierik, da lakat zevel ar groase, ane nord avari. A huitud o Plounérin, pedremen fet ar groase, la retref dr beden ver, a greteur ze la drue. Merci, Bas.